Ayan mga ka-aksyon, Miyerkules ngunyan partner, tabang medical kita ngunyan na pagkahapon, duwang istorya na naman kita partner ning panibagong paglaom asin pagtaong ayuda na ihahatod ngunyan na pagkaldaw. Digdi lang yan sa tabang ora mismo kan ako Bicol Party List, katabang na. Kasurog pa partner, ano ang sa imong mamamatean kun an sa imong pinagbagalan na propiedad, siring kan harong, mawawara sa na partner sa sarong iglap. O siyempre mamumundo ako, magkukuray ko sa ako partner. Buda garo ka partner makapay. Yes. Di ba? Kasi partner, pinagtuunan mo kan sa imong pawis, kan sa imong Garo ka kan panahon. magligid-ligid partner. True. Sabi nga ni ibaga partner, di bali ng mahabasan, day ka lang masuluan. Ayan. Maray man nga ni kung mabagyo ka ta nadudumog sa na o Pwede nagtatagilid mong pamarahon. Kung mabaha man, pag Pero pag subside ka nasuloan tubig, ka, yaon. ubos pag nasulo. True partner. Ngunya na aldaw partner, espesyal ang ihahatod na istorya ni Aika Ferry. Hulita sa sarong pamilya dyan partner sa may parte kan Camarines Sur na nasuluan, ninharong ang natabangan. Binisita asin kinumusta kan tabang ora mismo team nga ni ipaabot ang hatod na ayuda. Ngani na mas maaraman ta partner ang bilog na istorya, bit-bit yan ni Miss Aika Ferry. Dinayo ng tabang ora mismo team ang probinsya ng Camarines Sur at sinadya ang bayan ng Calabanga. Ito'y upang bisitahin at kamustahin ang kalagayan ng pamilya Gonzales na nasunugan noong Agosto 6. Nung marating namin ang lugar, bumungad sa amin ang bakas ng nangyaring sunog. Natupok ng apoy ang buong bahay maging ang mga kagamitan dito. Mag-aalas 12 ng tanghali nang maabutan namin sa maliit na silungang ito na nagkukumpulan ang pamilya. Kwento ng 30 taong gulang na si Nanay Marjeline, bandang alas 8 ng gabi nang mangyari ang sunog. Wala ang pamilya sa bahay dahil abala sila sa pagtulong sa okasyon ng kanilang kapitbahay. Laking gulat na lang nila nang may nakapagsabing nasusunog na ang kanilang bahay. Wala ni isang pirasong gamit silang naisalba. Dagdag pa niya, ultimo marriage contract at birth certificate nila ay naging abo. Blanco at wala pa silang alam kung ano ang pinagsimulan ng sunog. Sa 13 years mi pong mag-agom na nag-iibahan, nagsikap po kami na magkaugwa. Kisira pa dikit-dikit na pinagsisikapan mi sa biglang arog ka ni mawara sa nang biglaan. Masakiton po para sa samuya. Si mga ano po, kasi mga aki. Hindi rin po sinang halos trauma-trauma pa kami hanggang ngunya na dahil may arap po sa kami mapoon. Ang 35 taong gulang na asawa ni Nanay Marjeline na si Tatay Jose na 15 taon nang hanap buhay ang pagmimikaniko, labis ang pangihinayang sa mga kagamitan na nasunog. Sabi niya, natupok ng apoy ang kanyang mamahaling welding machine, grinder at barena. Maging ang ibang kagamitan ay nasunog din kaya marupok na ang mga ito. Ulit po. Si mga tools ko nagkasurulo. Hiling ngayon ng pamilya ang pangunahing gamit tulad ng damit at pagkain. At dahil kaagapay ng bawat Bicolano ang programang Action Ko Center at Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico, nagpadala ang programa ng sako-sakong mga damit na magagamit ng pamilya. Mayroon ding planggana, balde, kaldero at grocery packs. Bukod dito, inabot ng Action Ko Tabang Ora mismo team ang cash assistance kay Nanay Marjeline. Ay dakulo na po ni sa mong tabang ngunyan ma'am, ipapapuon mi na po daw para paano kami sa kung makagibo na po kaming madagusan mi. Congressman Saldico, salamat pong maray sa tabang na tinao mo po. Sa mga padala mo pong mga salamat pong maray. Bakas sa mag-asawa ang saya nang matanggap ang munting ayuda. Walang katapusan sa pagtugon ng pangangailangan ang laging misyon ng programang Action Ko Center Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List sa mga Bicolanong sinubok ng pagkakataon tulad na lamang ng pamilya Gonzales.
Ayan, partner. Maliban partner sa katagang salamat, mahiling mo sa ngiti sa kanilang mga labi, ang kaugmahan na talagang direktang naihatod kan ako Bicol ang katabangan Correct. sa mga kababayan tang Mailing nasuluan. mo duman, partner, sa paagay kan sa indang smile, mailing mo na duman, partner, igwanin pag-asa sindang nasiripan sa tabang kan ako Bicol. Igwang pag-asa garo sa paagi kan mga smile ninda partner, minaluwas an inaapod na kuyan partner, pangitain Pangitain na kayang-kayang bumangon. Kaya. Mapuon sinda, partner, bako man sa zero. Kasi ang importante, bilog ang pamilya, daing nakulgan, maray manan sa inda, partner, na mga hawak, kaya lang talaga sa Ang sa propiedad. indang mga smile or huyong partner, ang buhay na patutuo. Yan. Na Sampulong... ang tawo maski inagihan ki pagsubok or kalamidad aron kan pagkasulo na medyo na-disquido, alagad day pa natatapos. Habang buhay may Pag-asa. Yan. 10 years bagada, partner, nindang pinundar nindang mag-agom. Pero sabi nga ni Ninda, salamat sa Ako Bicol. Yaon, partner, ang pag-asang itinaosa sa indakan Ako Bicol Party List. Tama, partner. Alright, partner, sa tuyang pagbabalik at saan, abangan mga kaaksyon, solterong gurang na nawaran maninharong, partner. Nawaran maninharong matapos tamaan nin kikidlat, asin nasulo, partner. Natabangan yan kan sa tuyang programa. Ini, partner, dinayo kang tabang ora mismo team ang solterong gurang. Sabi ko nga ni baga kasubago, partner, saro na naman in sitwasyon in kasulo. Anapod ka yan partner sa mga sultirong gurang o daragang gurang sa Camarines Sur. Angot. Angot na. Nata. Angot na. Basta angot. Para iyan sa mga solterong gurang. Okay. Angot. Pag sa babae, Maski babaeng. angot din. Angot din. Okay. Iyan termino nin mga ringkunada. Dahil diya sa Camarines Sur. Camarines Sur. Ini, partner, sarong solterong gurang na nawaran nin harong matapos, partner, na tamaan nin kikidlat. Kikilat. Kikilat. Asin dagos, partner, na nasulo. Ara mo ini sa binalita, partner. Naankaw sa da, partner, itong solar. Oo. Iyo duman nagpuon na tinamaan kang kidlat, nag-spread sa harong, kaya nasulo, partner. So, an aram ko kay ni partner, naging dipisil man an paduman sa lugar kan sa tuyang team, partner, pero dahil, partner, makusugon ng uran, tapos igwa pang kikidlat, Kikilat. pero, partner, dahil ito naging ulang, tanganing makaantos an ayuda na ipinaabot kang Ako Bicol asin tabang ora mismo. Sige. Tanganing mas malinaw, partner, aramon tagirara and bilog na storya, bit-bit ni Aika Ferry. Viral sa social media ang post na ibinahagi ni Alice Corneras sa sinapit ng kanyang pinsan na si Seth Panteriore matapos tamaan ng kidlat ang bahay nito sa Barangay Pamplona, Camarines Sur. Kinumusta namin ang kalagayan ni Seth at sa aming pagpunta ay tila ba hinamon kami ng panahon, malakas na ulan at may mga pagkidlat. Ngunit, hindi ito naging hadlang upang maipaabot ang aming hatid na tulong. Sa aming pakikipagpanayam kay Seth, dito ko nalaman na isa siyang magsasaka at 30 taon niya na itong naging hanap buhay. Matandang binata si Seth at mag-isang naninirahan sa kanyang bahay. Agosto 10, alas 2 ng hapon nang tamaan ng kidlat at nasunog ang kanyang bahay. Pagpapasalamat na lang niya at wala siya noong mangyari ang insidente dahil bumisita siya sa bahay ng kanyang kapatid. Kinabukasan niya na nang mabalitaan ito. Mamundo, kasi siyempre upo si gamit ko. Nag-aano ko kung paano nga niya ako ni kapaharong. Uli, tapos kabalik tong ibang gamit ko, maski itong pantrabaho lang sa uma. Grass cutter, si makina, kasurulo. Kita sa mga kuhang larawan na napuruhan sa insidente ang mga gamit niya sa pagsasaka, tulad na lamang ng mga makinarya. Sabi niya, lampas 100,000 ang danyos sa kanyang bahay. Kaya naman, labis ang kanyang panghihinayang sa kanyang mga naipundar na gamit. Sa ngayon, pansamantala siyang nakikitira sa bahay ng kanyang pinsan. Dito na namin inabot ang hatid na tulong ng programang Action Co Center at Ako Bicol Party List.
Maliban sa damit, kagamitan at pagkain, ay may inabot din kaming tulong pinansyal. Ako nagpapasalamat man ako sa ako Bicol, arog sa Indo na nakaarabot igdiyo. Dako lang pasalamat ko niyo sa ngunyan. Na makakadaragdag man niyo maski magkapuro pa ano sa kuyang pag yan dyan sa harong. Kuyan, naugma man nga ni ko ta, maski magkapuro pa ano, may nag-aabot man sa kuyang kadit na tabang. Kaya dako wala akong pasalamat sa ako Bicol. Na maski magkapuro pa ano, nakatabangan ako. Salamat pong maray ma'am sa tabang nindo. Demi po hinuhuna na makakaabot ka mo digdiyo sa samo kasi galing pa po among Ligaspi. Harayuon po baga antig. Ano nindo araw pa kaining sitwasyon maurano na maray. Dawa po na nagufurong kudog nagkikikilat. Nakaabot ka mo digdiga. Ma'am sir, salamaton pong maray sa indo. Sa ako Bicol Party List. Salamat po sa dakula nindong tabang asin suporta sa mga araw po niya mong mga kasaranitan na nangangaipo talaga nin tabang. Salamat po maray. Malasakit at pagbigay ng pag-asa. Yan ang misyon ng programang Tabang Ora Mismo at Ako Bicol Party List na nais ipadama sa lahat ng Bicolano. Yan! Ayan, partner! Salamat ako Bicol, maski harayuon ang Legazpi. Maski puro paano makakapuon Tinuyo kami. pa nindo Yan. kami, Didi. Maski ano? Maski harayuon. Arayuon. Bako ulang ang distansya o kilometrahe. Oo. Kilometrahe, O, kilometro. bako rason ang karayuan kan lugar. Dai ulang ang kidlat og makusog na Yan. oran. Basta gusto magtabang kan ako Bicol. Umulan, warang- uminit, umaraw. Walang makakapigil. makakapigil. Dahil masidhi ang adhikain ng Ako Bicol Party List na ihatid ang tulong sa ating mga kababayan na Bicolano saan mang panig kayo o saan Ayan. mang sulok ng Bicol Region. Hindi ikaw bulta ang makakahadlang. Yan. Bulta partner, kidlat, pak. Yan. Mga ka-aksyon, yan tabi. Walang madulas. Ha? Walang madulas. Hindi hadlang ang pagiging madulas. At putik. Walang madulas na daanan Aha. sa mga taga-Ako Bicol. Correct, partner. Madulas man yan o tuyo, partner. Ang Nararating importante, nila. yan, ang tulong ay nakakarating sa ating mga kababayan. Correct. Partner, duwang pag-asa, duwang Duwang buhay na patutuo naan Ako Bicol talagang dinara tabang ora mismo duman sa mga kababayan. yan. Tama, Sa partner. Camarines Sur. Sa Camarines Sur. Okay?